Diarmaid Murtagh is anam dom, is as dúnarí chun de cáhán me, agus is Aisteoir me. Hui me gaji ullscoil carm na clia, agus vi me an sin chun céim gnó a dhéanamh ann, ach nuair vi me ann thosa mé leac a páirt sa cumann drama. Ag teachtas chun de cáhán vi an cumann aisteoireachta fíor difriúil dom, agus vi an dán ullscoil sa suas dom. Hui me gaji an scoil aisteoireachta gaiety, agus vi me leac a páirt de rangana páirt aimseara an sin trónóna gáir sa seachtain. Sa scoil seo, bhí mé ag fáilim ó Múinteoirí Gaeilge agus bhí mé dhéanamh na, well, ag dhéanamh iarracht na rudaí ceart a dhéanamh ar an stáit nó le ceamara, agus bhí sé seo an leibhéal nua a bhí ag taistáil uaim ar fá a bhád. Ag an am sin bhí mé ag obair le Gaeilge i dteab mai, bhí airgead go mbeidh agam, bhí gacrúd ag go mbeidh agam ó thaobh sinde, ag níor na sásta ionam féin, agus ag an pointe sin rinne mé éisteachtaí don cúrsa lánaimseara, agus bhí an tarm chun áit aill sa cúrsa lánaimseara. Bhí an céad post ar an scannán dom na dtoll é tsraith ar a bhainm seacht, agus bhí mé ag leac a páirt ó dó charactar an sin dar a bhainm Brian. Cadéan cineálaí heavy agat? Bhí sé go hiontach, yeah. Cad ahi tú? Honig rodaig in a níos. Vi me mail fairest, vi me ober ar scanan, le stuur hor intoch, agus vi me ober a scaelge. Agus vi me goni brodul as me cuid gaelge, agus vi se seo intoch tom an gaur oda carla chéile. Mar aisteoir bí an deachrachtaí ann agus bí an deiseanna ann. An deachrachtaí is mó, tá sé sin ó thaobh airgeadta, níl tú cinnte nuair a bheith sé sin ag teachtas teach. Ach na scéalta atá agam, na cóiride atá agam, an taistil atá déanta agam, a rith an tír, a rith an dán. Tá sé fíor speisialta, agus má tá an seans agat chun rud mar sin a dhéanamh lead a chéile. Buin rialas.